hello guys ndic iyeke le nto yen niyasihlukumeza amaxhosa niwaphethekaka ubikwalirhawuti kule nto yaligoli igama lam ndinguqaqambile kodwa abantu abaninzi hello xaqambile hayi sisixaqambile andingosisiqacambile ndinguqaqambile umntu uba nguxolile hayi sisixolile ha xoliswa hayi xoliswa aana a khanilungiseni indlela yokuthetha nabantu ukuthina nam hayi sisi ngoku nton tonton hayi mani ayikho lento le oba ngoku naba kaloku bafakeke kusentenzse rayithi hayi uba kubuixela ubuya sazisixhosa um asiphathi kakuhle njengamaxhosa le nto leniyenzayo ndicaganiiyeke ndiyacela ndiyancenga futhi yho waa